They come here, come sleep with my wife. I go kill them. I go kill them. Eze, kill them, pursue them. This man, I'm going to deal with you people. I'm going to deal with you people. These two men. James, come, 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 come. I no see this people again. This road don scatter for here. I no come know where they enter. Guy, guy, wetin happen now? Eh? Why you come allow these people come run now? You carry two leg now, you come allow those two men wey carry belle wey you go catch. So I go use this thing knack them, dig land, bury them. Eh? Why now you come allow them? Na wa for you. Guy, no enter me like this so. Wetin make you dey cap like this now? Na my wife dey razz o. No be your wife? I dey help you since I dey run up and down here. I don tell you before, say you for call me in time so that you can be able to lay ambush, catch them red-handed. You no fit do am now, you come dey blame me. Abeg, no try blame me o. You dey craze. No try blame. I go comot for here this place o. You dey craze. I tell you say I be DSS. How you go know say they wan razzle my wife? Eh? How you go know say they wan razzle my wife? I don comot for there, abeg. No, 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 bro. No, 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 no. You know say you be my friend now. You be my friend now. Na me and you there. You know say yes. No, you know say you get carry two leg. Me something do move for lawyer. No fit carry this paper. You say they be two. That one wey dey this thing. So please help me, bro. Help me. You go appreciate me now. No, no, I go be like that. I go appreciate you. I go appreciate. When I marry my wife, no be me and you follow. No, sir. Please, please. No pursue. No pursue. You must be. Come down, come, come. Come, come. Hey! These people catch us. Better God. Better God na him save us. Hey! Wetin I for talk? Which leg I wan take run? Wetin I for talk? If no be that Abia way wey Holy Spirit show me, piam, I enter. Hey! Wetin we go do now? Na now our problem start. How you wan take go house? Like this. Eh? Sir, I no fit enter my house like this. My wife go kill me. How I go take waka for road? See, see, see. Go evening market. Ekonwa. Yes. Okay, go there, go find okirika. I no fit go Ekonwa market like this na. I dey craze? I be madman? Na house you go fit go like this? If I enter Ekonwa market like this, people go begin run. Dem go run, dem go think say I don mad. E no better pass say your wife see you like this? Ah ah. Dem call you madman and your wife see you like this, which one better pass? E no better, e go spoil my image. You get away from here, you get image. See person. You dey look down on me o. You dey look down on me because me and you be friends. See. What type of nonsense is this? I go go. I go go. You know say this matter no concern me. I go go. I no get who wan laugh me. I no get responsibility. I no get who I dey report to. Na you get wife. Na you get family. I know say na me dey for trouble. I know say na me dey for trouble. And as my friend, you just go market, you suppose help me. At least you get something for your top. You wear top. Enter there, buy this thing, bring am for me. I wear, I begin go. You wear something for up. If to say dem tear this one, make you tear this one, or you leave am for that place, run. You for fit run? You dey craze. Eh? My annoyance sef no be say dem catch us, beat us. But na wetin dem go tell people say we go pursue people wife. You no know say that one na him bad pass. Leave the offence first. No dey repeat am. Leave the offence first. Let's talk of solution. Me sef, I go dey here till night. Eh? I go dey here till night. When night reach, I go comot. We dey here till night. And I go dey here till night. If you enter street for night like this, the beating, dem go say you go thief o. We no go enter street like this. We go find where any neighbor wey hang cloth outside, we steal am. We steal am. That na point o. That na point o. That na point o. I no say no laugh. Never praise yourself. You dey look me as person wey no get sense, but my sense dey too much. My sense dey too much. Make we stay here, make we stay here. Once night come, we begin, dem no go know say we wan come here. You know say that time wey we run, dem pass. Ah, so dem go dey go, dem go dey go, dem go dey go. If to say I follow you that way, you say we run straight. Yeah. Ah, dem for catch us. As I dey go like this, Holy Spirit just minister to me. Go left, go left, go left. He just enter, follow you. Yeah. Mama, Mama, leg no dey pain you? This waka waka wey you dey no go make Papa come back house now o. My pikin, wetin you wan make I do? Eh? Wetin you wan make I do? I don tell your papa make he no dey waka for night. He no dey hear. Country no good. Your papa no dey hear. Eh? Wetin you wan make I do? Mama, you know say my papa no be small pikin. If night come for where he dey, he go come back house. Better come make we go sleep o. Sleep dey catch me. My pikin, wait, make I ask you. Person wey im house dey for fire dey sleep? Eh? Person wey im house dey on fire, e dey sleep? Eh? Your papa dey outside, you say make I go sleep. Mama, you dey talk as if say you no know say your husband dey come back late before. I wan sleep o, sleep dey catch me, my body dey heavy me. I just finish chopping now, wey I suppose to dey sleep. E get any other thing wey you good for this life? Eh? E get any other thing wey you good for this life? Na to eat, sleep, na you good. Your papa dey outside by this time, you dey talk say go sleep. Eh? Im number no dey go. Im friend number no dey go. And you say make I go sleep. Eh, Mama, come on, let's go and sleep o. If something happen to you, I no dey o. Come, let's go and sleep o. Papa is okay o. If you wan go sleep, go sleep. Go sleep. Nothing wey dem dey call you, now you go answer. Na to sleep, now you go answer. Go sleep, you wan sleep. I go dey here wait for am, make he come back. He go tell me where he dey by this time. This my husband no dey hear word. Eh? This man no go put me, he no go make me widow by this time o. Hey God, abeg, abeg, make he dey safe where he dey o, abeg. Ah, my husband, why every time if I talk, you go dey make me look like say I be small pikin? I know wetin I dey talk now. No be this cloth wey you wear comot. Wetin happen? Where your cloth dey? You no go understand. You no go understand at all. If you know any church wey still dey open this night, go wake them. Why? Go wake them, make you do thanksgiving. You see these two people wey dey here? Aye. These two people wey you dey see so, if no be small thing, you for no see them again. Tell am. Tell am. God forbid. Since morning wey we comot for here, na armed robbers we follow the rest so. Jesus! Eh? Ah, no, no, no. No, you see this your husband? I know say this guy get skill. You know say na this leg dey pain me. This left side. So I keep am one side. But you see this right? Yeah. Oh, see display. Ta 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 ta. Just like that. If you see one bullet wey I come fear this guy. One bullet wey dey come like this, I say, oh, Eddie don finish. Na here they kill am finally. That bullet dey come, dey come, dey come. As e just wan enter here like that, oh, yeah. Bam! Hey! I dodge am. Dodge am. Eh? I dodge am. Dodge am. You see this guy? I dodge am. Oh, that's why I sabi say I be James Bond. If you don go house now, this is where they tell you no for believe am. I say make follow me come meet. I want to believe. Who go believe? You comot for house this morning, dress, come back like this. Who go believe? Hey! No blame am. Hey! No blame am. Nobody go believe. Eh? So na like this I for become widow Small. overnight like this. God forbid. You know say this your husband head. I dey use am laugh am before. Na today I know say this thing get value. Eh? Come see where you dey use am bounce bullet. If you see me, pa pa pa, you go bounce am, you go bounce am, bounce am, bounce am, bounce am. Piam. As dem see say the bullet no come dey enter our body, they come change style. Carry cutlass. E get one. As you carry cutlass like this, dey fly, dey come, dey fly, dey come. You want do this guy for belle, Hey! Catch am. God. Drag You hold the cutlass. Drag am, drag am, drag am, drag am. I come give am one elbow wey I give am for here. Hey. Ah no, that guy. If he survive, na He no go survive. He no go survive. He no fit. He no fit. Who he be? Impossible. Thank God. For where? Abeg, na for where this thing happen? For Yama Junction. Eh. Yama now. Ah, Yama Junction na highway. Eh. Oh yes. The highway now wey dey for Yama Junction. Yes, na the same thing. Junction highway, Yama. Yes. Which Inyama Junction na highway? Inyama Junction no be the one wey dey for corner here. Where and where you don go? No, where and where you don go? Another Inyama Junction dey for highway. Yes. Oh. Inyama Junction for highway. If na for here, we no shout. People go come help us beat them. You go even dey hear the gbim, gbim, you go dey hear the gun now. Gbim, gbim. Hey. Ah. We don good now. If you see our body, we naked now. Oh. Now, for the other community where we dey come, yes, they come help us, baff us. Bring clothes, give us. Come give us this thing wey we wear come. That nakedness go take carry come back here. Thank God o. Thank God o. Hey. Ah, abeg, you don do, you don do. Hot water, hot water. Boil water, boil water. Hot water for wetin? No, for massage. Who go massage you? No, I say make she boil water, make you take massage my back. Abeg, comot here. Make my wife massage you, you dey craze? Who go massage me? No be only thing we get. Who be we? My wife massage you. Abeg, come begin go your house. Who go do am now? Begin go your house, begin go your house. I get anybody there wey go do am? When you comot, you hire somebody wey go massage am for you. Wetin you dey craze? For beating wey me and you collect. Beating wey me, I don come now, make my wife massage me. They come massage you. You dey craze? Oh, na so. No, na so. No be so. No be so. Go your house. We don come now. Let you go your house. Anybody wey you see there, tell am make he massage you. No problem. You no fit borrow woman that side. They stingy with everything. No, no, no problem. No, make I take my wife give you. No problem. Free. Free of charge. I go dey go. This one wey you dey say she no fit massage, food dey? No food, food. Your night don come. Food don dey. Dey go. No problem. Dey go. Go your house. No, bet am. Bet wetin? Bet am. Shebi armed robber go soon catch you again. Hey! Make dem come. They will soon catch you again. If I talk put, if I Ah, go sit down. Me fear armed robber? No problem. Me fear armed, I dey craze? Da! We go see tomorrow, dey go. Dey look o, make dem no go somewhere dey wait. Worry for your husband o. If na me, I hold myself. Na me save am o. Eh? Na me, I no wan talk. Na me save am. Ah. Baby, no dey talk like this now. I miss you more. Yes now. Oh, sometimes when you talk as if you are doubting my love, now I cannot sleep this night now. Eh? Okay, you're joking. Ah, thank God. Thank God. Ah, no, why? Na me miss you pass, Joe. Eh? Kiss? Of course. Mwah. Mwah. Kiss, kiss. Mwah. Okay, hold on. My friend wants to talk to you. Yes. Small. Baby, baby. Yeah, he don tell me so much about you. Baby, abeg, wait, baby. I fit get duplicate of you. I mean, photocopy. Ah. Just say yes, your friend. Anyway, we fine like. Wait. Now, wait, now, wait. All right, I will call you for night. Him dey joke, him dey joke. All right, baby. Bye bye. Which one? Why you Where dey worry you? Which kind of nonsense be that? Which nonsense? Okay, this marriage wey I never marry now, you wan scatter am, abi? How? What is how? Why you gonna say make she find girl for you? You want? Make she find her friend for me now. You wan spoil her? How? Na she I dey look for. I say my friend, any friend wey fine, fine, fine like am. Okay, so if I see your wife now, make I tell her, your wife, make you go find her friend. This one na wife. This one no be girlfriend. She be upcoming wife. Upcoming wife. Make e come finish now. See, bros, me and you na one. You be my number one. Make you, in friend, come for me. We do pali pali, pali pali. Not true. You don't know. Na true. I be not think that side. Na true. Yes. Na true. So when I come una house tomorrow, I will table the matter before your wife. How? No, no, no. I need to tell her now that you don dey look for second wife. Why? What type of nonsense be this? Why I tell be nonsense? How you go come tell my wife? I no go tell am. Why you go tell am? Why I no go tell am? Wetin wrong with you now? Shebi you say na normal thing, we be pali. You tell my incoming wife say make e find babe for you. I tell your already come wife make e find woman for me. Na the same thing. So I know say you no be good person. Get out. You get out. Get out, greedy man. You dey wan make only you dey chop. Just give me, make you bring him friend for me. Na him be wahala. Wetin dey worry you? I don't know why envy dey this life like this. Greedy. Since, yeah, you don dey old, you no go marry. God don help me now. See one wife wey I wan marry. How you know say na God help you? How you know say na God? Who help me? Make I tell you truth to God who made me. Devil hand dey for this thing. Ta! Leave am. You hear? Leave am for me. Make I leave wetin? Leave am for me. Okay, I go dey here, you go enter trouble. After you come put me inside. You don turn to trouble. Once they marry who fine pass their wife like this, na so jealousy go kill them. See you. Get out. Any girl wey you see outside fit fine pass my wife? E no fit. No be that one. Abi you get another wife? Fine. No, another one. Maybe you dey hide am. Fine. That one. Fine. Abeg, make I no describe am, leave am. If you see as head dey do me, right? When I remember the type of money wey I get, e get as e dey shock me. Eh? As you dey so, wetin I go do you with dollars? You no go ever realize am. If I take money baff you, you go see, before 2 days, you don become white. That's how you go dey go. I will give you money. People dey joke with me. If I see money like this, if I begin dream, dey dream, dey dream, dey dream, dey dream, dey dream about my money, to wake up sef dey hard me. Ah! I don dey shout, just dey say go bring more. Abeg, bring more. You una get meat? Plenty, master. Pack am, pack am. Bush meat and house meat. You hear? Bush. Wake up! Okay, ah! Oga Livinus! I don't. Go, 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 go. I dey greet you. You don't see me the time wey You don come back? Sit down, shark, abeg, sit down, shark. Sit down, shark. Make I enter house. Sit down, shark, shark, shark. I for say make I go keep my No, no, don't worry, don't. I wan make you dey here. You don't know this person. Hello. Na my new chick be this. Yes. Newly catch. Oh. Very, very, very good girl. Very good girl. Bring drink for the bill. Eh. Shark, shark. Oh, yeah, bring my brand though. Eh, bring drink, bring drink, bring drink. Thank you very much. Because na first I use dey come back. Eh, wetin happen? Something wey I go do, e no work. I say make I come back. Something wey suppose stay for 2 months. 2 months? They say Yanyampo, they don cancel am. Na so e dey be, na so, no be Naija be this. Oh, oh, oh. E cold well well. Give am. Odogunu. Hey. Odogunara. Odogunu. Odogunara. Ka were ga akpọtuo mmụọ. Shark, shark, You know say anytime when I start, one bottle no dey do me. 24, you go drink today tire. 24 bottles. You go drink today. That one I wan take start. Ma, open am. Open am. 24 bottles na when I just know one drink o. When you no wan drink 24 bottles. Meat dey o. Go bring meat. Now you go tell me before you bring dry ones. Go bring meat. Ah, you go chop meat, abi? Chicken. Chicken. Thank you. Na so life suppose be. This thing. Who we dey free, dey chop all these things like this. I want peace. I want peace. The thing don hook me since when you dey take am. Na so you go just dey peace, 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 peace. You try o. Na so e be. Hello, hello. How are you? No baby you. No baby you at all. This one, I no joke with am. I no joke with am. Abeg, na chassis. No be wee wee. No be wee wee. No talk. No talk to am. You hear? No talk. It's the best way you see here. Me and am na like this. Is anything wey good for am, e good for me. Val, Val. Val, Val, Val. Oh, wait. The guy don come back o. The husband. He don come back. Na you come here, come meet am. I block am. I give am drink, make e dey shark. So you go need to escape. No. Hey, action just wan start. We almost there. See, go give am more drink. I go pay, I go kill you. Make am drunk. Kill am with drink. Go, go, go. Don't let am comot for your sight o. Yeah, hello now. Tell them to bring meat now. Wetin I come sit down here now to drink only? Then na only one bottle. Bring more. Bring more drink now, this guy. Hey! This one na chassis. Eh. New release. I see am for eye. Hey, sha, where this? Oh! No be money you go chop. Ah! Tell am make e dey come. Make e bring meat. Bring one carton. Bring one carton. Bring am for carton. Make you keep am for carton here. Na no be so? Eh? Uh-huh. Yes, so. Uh-huh. Make you keep am for carton. I don start. See one bottle. Since how many hours now? One bottle. Na small small she go learn. No, no, make she dey. She go reach our level. I wan make she sharp so that e go dey easy for you. And if you want to carry me along, na the same thing. Carry wetin? Me. You dey craze? I don suffer. I need to calm down for to get my wife. I want for this new food. Mama, get out. You sit there like this. You never dress up make we dey go where we dey go. Hi, God. Comot this nonsense for my nose. I don't know whether na my mind. Hmm? I don't know whether na my mind. My mind dey do me like say that vomit still dey smell for my body. Uh-huh, now. I no wan go wear cloth now. Comot, people go begin laugh me. Why dem no go laugh you? Me, I chop clean mouth. You wan go buy property. God save you, Livinus no catch you when him eye dey clear. God save you, catch you as you don drink tire. If not, I swear to God, you for dey for trouble. See wetin you dey talk. No, see wetin you dey talk. Wetin I dey talk? If you be better person, you suppose leave me. How? You suppose leave me for there. You know how many times wey I call you? Eh. You know how many times wey I call you? Even as she say you dey sleep, you no fit wake up. I say, ah. Then my wife dey call me for phone, dey call me for phone. Make I no go answer am, make I enter trouble. So if na me, I go leave you for war front. Even if na slap, slap me, make I wake up. If na slap, make I slap you. If na slap, make I slap. Even if I blow you, you no go fit wake up. Eh. I make I carry you like see big like elephant. Dey go, I dey craze. Eh? Nonsense. Just admit that you no be better friend. How? Na today I know you. No, how? You no be better friend. How? Get out. You get in. Get in. I don't know why. Person go get problem. I dey find somebody like you, sir. Help and solve am. How I go help you? No, tell me how I go help you. I go carry you for my head. I be agbero. I go carry you. Abeg, go do make we dey comot, dey go where we dey go. Every time you waka, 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 dey pursue woman, dey pursue woman. You no dey feel rest? Come, come, come. Eh, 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 eh. Na that leg, na that one I no go accept from you. No dey do like say you be saint. Na me and you dey do this waka. In fact, I better pass you. You better pass me? Yes, now. No, no. So how you take better pass me? Okay, who go with clear eye? No, who go with clear eye? Okay, who dey commit adultery? How? Go judge that side. I never marry. If I talk small thing, they talk adultery. Na only talk, na only married person wey dey pursue woman. Yes. Na only me. Yes. How? Stop. E no good. Anyway, you sef, yeah, I know say you no go marry because you don spend your own time. Na you no go marry. God's time go come and God go help me select wife. And when I select that wife, nothing, nobody for this world go fit put sansan for our garri. No, God's time dey come. Wait. In the next 50 years, God's time dey come. 50, 50 good years. How many I don do already? Wey dey add another 50? No, 50 plus 50 na. 50 plus 50. Na you go marry for 100 years. Wetin you use am mean? Mama o! Mama, come, your pikin don land. Hey! Hey, yes, my pikin! Hey! Mama! Hey, come on, sir! Ajuwaya! Mama, check me out now. Oh, your mom. Check me out now. Hey! Hey! Mama, Mama, I don become aluminium. Eh? Ex-corper, full-fledged, responsible citizen of Supia, Supia, Supia. Mama, I don serve my fatherland finish. Eh? Wetin be that one wey you call alumi? Aluminium, no. Mama, see me now. I don serve my fatherland finish. Hey! Mama! Hey! Hey! My pikin. Mama. You no tell us say you dey come back today na, eh? Your papa for come wait for you for park, carry you. Mama, leave that my guy man papa. I say make I come surprise una small na, eh? Mama, see as you just dey blow dey fat, eh? Leave that thing, leave that thing, leave that one. Hi. Food dey this house, eh? No, Mama, I'm hungry. No wahala. I'm hungry. No, carry your bag go inside. I go market, go buy food come. Mommy, hey! Mommy, wait, wait, I no see my sister now. Where is she? That one? Eh. The only thing wey that girl sabi do for this house na eat, sleep. Na reach like show of the food wey dey for house o. Talk of the Hey, see my sister. Hey! See her. Mama, you no talk. See wetin I tell you. See how she just dey big, even her teeth sef. Na wetin she good for? She no good for anything. Abeg, mama, come. Hey! Hey! Mama sef, una just dey my sister o. Yeah. Wetin you go do? Wetin be that? You go carry all the perfume wey dey for this world pour for body. My guy, they call am body effect. Which kind yeye body effect be that? See, make I tell you, as you dey smell like this, you go pursue the people wey we go look for. You no know? Why jealousy full your life like this? Jealousy for wetin? Na why I go jealous you na? Why? Yeah, na the question wey me dey ask you. Why your life now, everything about your life na jealousy? How? No, how na how? So this perfume now, wetin I go jealous you? Where I spray? Wey be say once I reach there now, aroma dey go east, dey go west. Fear don already dey catch you. Say if you reach there now, the babes dem go leave you, follow me now. Leave me, follow you. Leave you. You wan dey smell like agbeko. You don see wey dey carry shit. Na him girl go leave me, follow you. Go sit down, go sit down. Go mark am. No, now mark am. Make I mark wetin? Bring am, make we cut am. How? No, how now? You no get confidence now. If you get confidence, you go bring am. Cut, come out this thing. Envy, na e go kill you. No, once you see say person don step up, don better pass you like this, na so you go dey, I say you don dey fear the babe because No, babes, wait, wait. They will leave you, follow me. Wait, Na you don dey fear. Val, look me, look me well well. Eh, wetin do you? You better pass me. No, you better pass me. For where? My brother, my brother, go leave all this play. Abeg, come on. Go leave this play wey we dey play. Assuming you be girl, just think am. Say you be girl, you be girl, you come see me, you come see you. I said that girl life don spoil. You know the reason why I dey follow you? I dey follow you because when babes dem see me, see the handsomeness, they'll collect small for inside. Use am step you up. You know see as you be? Make I tell you. So you look yourself finish. Wait, I get video call. Video call for where? Na my babe. Go. Come out to answer am. No, I no wan make you know say I dey follow person like you. Eh? Shift now. No, Val, they insult me. Babe, go. Yeah, baby. Not my one, idiot. Yes. How are you? I can see. No, not my, not my friend. What do you hear person like this? Eh? No, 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 no be insult. Make you see am. No, I no wan make you see am. Calm down, calm down, abeg. Calm down, abeg. Calm down. Abeg, do quick. See, my daughter come back from youth service and she need to eat. Abeg now. Hey, sit down. When you go finish, abeg? You still get, when you go finish? Remain small. Okay, see, eh? Ma just go here, go buy soft drink, eh? My body dey hot. As I dey now, e dey hot. See, na under the sun we stand since, so you dey tell me, "Calm down, calm down." Abeg, ma just go buy soft drink. I dey come now, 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 yeah? Shey you go finish before I come back? Eh? Okay, I dey come. Abeg. Do quick o, no be calm down, calm down, calm down. If I come here, I no go calm down o. Do quick. Calm down, calm down, calm down, calm down. I tell una say my girls no dey fail. I tell you. At all. Now this your work good o. No, I chop. You don hook me. Only one thing. My girls no fit fail. Correct. Correct. They no fit fail at all. Yes, Abi. Andy. Huh? Ma make arrangement. Wan make, In case evening. Those one who just say we come for evening. So sorry. No. No come. Do six, do six. Yes, yes, yes. Where you dey go? No dull. Shake it, shake it. Hey! Hey! Come on, come on there. So na here you dey do your office work? No, no. Yes, I'm sorry. Make I explain to you. Shut up! All these things wey you dey see here, no be so e be. I don blind. I no dey see again, abi? No, you no go understand. I swear, I swear. If I explain to you, you go understand now. Eh. Shey you dey come house? You dey come house, abi? You see your life? You see your life? I dey wait for you. Dey come. Come collect one bottle make you for rest. No, say na my wife be that. Why she dey shout like that? Shut up! Shut up! Like wetin dey enjoy for here. You know wetin I dey go face? I'm here for you, baby. You are here for me. You no know waka waka come here. Leave that old cargo. Come on. Calm down. Ah, sit down. I don't want anything. Sit down. Make she dey calm down. Calm down now. Hey! Calm down. Wait, which rubbish you dey talk? You dey craze. Wetin you dey talk? Everything you go like to put am for another person head. Why I no go talk? I no know say you, as I dey see you so, think say you be my friend. I no know say you no be my friend. Wetin I suppose? So you see my wife, you see am korokoro, you no gree inform me. I see am now, I no give you signal. The way wey you take comot, suspect say you see am. You see am, you no fit tell me say my wife dey. I see am now, I no give you signal. You remember say na you tell me say, okay, once I see, calculate the bottles wey dey table, say e don dey go like 25. Make we find way take discharge these girls so I go fit call those ones wey go dey with us for evening. Na the call I wan go make. As I just dey there dey dial number, I just hear kpam, Nduka. I say, hey, na your wife be this. Bros, this woman catch you. Omo, I palm. The woman catch you. I hide. This one. But I one mind say make I come out. But when I hear the way you take dey drop lines, she dey believe you dey go. You dey drop and you dey believe you. I say no need. If I show myself now, I go spoil this. I do am well. Eh, we no go know yet until you reach house. Hey! Na when we reach house, na you go know This woman catch me, I no know. Ah, if na catch, Okay, wetin I go do? If na catch, e catch you. E catch me. Ah. I go go there with annoyance. Rake. No try am o. Eh. Ooh, humble. I go humble. Humble. Just go say you don kukuma catch me, you don kukuma catch me. Make you do with me anything wey please am. So that time, You go come know conscience. Your conscience go come dey worry her. Abi. In fact, if you wan even finish her, as you just reach house now, do like say you dey cry. Hey. Begin put your load for your bag. Begin put your load for your bag. So when you wan, when This one enter. He go ask you, "Nduka, where are you packing to?" Say, "No, I don commit. Ma pack out. Make I go. Make I go. Let me go. I'm not worthy." I don commit. I don commit. She go start to cry, begin beg you, say make you no go. I go still dey cry more. Sister. I go cry more. No take me. I go cry. I go cry. Format wey dey here. Take, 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 take. You too much. You too much. You be thief. You be correct thief. I tell you. I dey try for you. Eh, wetin go happen eh? Just follow me go. To where? No, na if you follow me go now, as we dey reach here. Be like say your head no correct. So yeah, your wife go now think say me and you dey do bad together. No, but no, as she dey respect, as she dey respect me, so I no wan lose that respect. You don commit, go settle your matter by yourself. Why you dey say make I follow you? See, they say two heads dey better than one. You get head? Na this your head now go add my own join. Va, va. Hi. Wetin I go do? Wetin I go do? You don put the fire. Yes, it's on. Yeah, pan Why you dey look me like that? Huh? Daddy! Hey! Grace! Daddy. When you come back? I don come back since, dey wait for you. Now I never remove my clothes now. I don wait for you tire. No vex, na work, sorry, na appointment. Why you no tell me that? Daddy, you no work o. You no work at all. Who tell you that one? Since wey your princess don come back, You never, na now you dey come make you come see am. See am na. Eh, you no work. No worry, no worry, I go compensate you. Your mama go go market buy one big fowl, big fowl. Make we take celebrate am, you hear? Yes. Make me sef come do finish secondary school, eh? Come go university so that me sef go come serve. Eh, if I come serve, come back, at least una go dey kill chicken for me, dey celebrate me. Eh? I no know say I be una last born, so you dey treat me as one. Calm down. You go finish. Calm down. Na small small. Grace, grace, every time grace, grace. Make I tell you, Yoruba people dey call am olodo. Olodo. The only thing wey full your head na food, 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 food. How many times you don repeat class 4? How many times? Just dey big. Person wey see you now, you go think say na you senior am. You know say na she senior you. I dey leave am, no be so. She go finish. Hey, my daughter. Auntie, I don beg you, Melinda. I don beg you, I beg. If you dey cry now, these students come out see you. Dem go ask you wetin happen. I beg, I beg. Na devil. Look, I make dem hear am. I wan make the children hear am, make dem hear am. Come see wetin you dey do me. Eh? Since wey you don marry me, I don do you bad? Eh? I don do you bad, Nduka? I don do you bad? You know say for inside me, I no fit do you bad. But this one, devil enter. Devil dey for this one. Devil put hand. Devil enter, put hand. You carry small girl, small girl for your lap. Since wey you marry me, how many times wey you don carry me? I no even know say she don for her leg o. You no know. I no know. She no get weight. Something wey I see with my eye, Nduka. Na when you talk am, na when you talk, na I come see am. Me, I no know. You know say all this small small girl wey carry spirit dey waka all about. You no go know wetin dem dey do. Make I hear. Abeg. Eh? She no even get weight. I no know say she don my leg. Na okay, na me get weight na. Na me be bag of beans. I get weight. Na make you no dey carry me. No, no be wetin I talk. No be wetin I talk. That one no do. You dey there. Those children dey laugh me. Dey call me names. You no do anything. My husband wey marry me no do anything. Small children. Make dem hear. I swear, I nearly, you know say if I start, I go kill person. That's why I no wan start. If I start, one or two of them must die. Na devil cause this one. The only thing wey go solve this matter, I go go there, take our children. I carry my bag, go my mama and my papa house, go stay. I no marry again. I no marry again. People don dey tell me say, see wetin your husband dey do. See wetin your husband. I no believe am. Till I see this one. Hey, I know say this devil dey plan me. When devil dey tell me go there, say I no dey go. He say go there, say I no dey go. Go there, say I no dey go. Even me, as I dey so, I no sabi when I reach there. Na today. I no sabi when I reach there, Mila. Na breeze carry you go there, go sit down. Carry two pikin put for your leg. Dey kiss any. Hey, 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 I no dey marry again. You see my mouth for there. You see my mouth there. My mouth for their mouth. Me. Hey! Baby. If I just dey see your face like this, you be like, man, no chop. Oh, no dey do your neck like that. Na that one dey sweet me pass. Yes, you fine. I like your new hair. You just newly make am. Yeah, far, far. Yes. Video call, video call. Far, abeg, cut that call, abeg. Babe, wait, wait. House dey fire, abeg. Na only you fit sort am. Babe, abeg. I'll call you back. NEPA people wan cut my light. Abeg, come. Wetin happen? Make we reach house, abeg. I take God beg you. Make we go, abeg. Hi! You no go understand. Really? See, nothing wey Nduka go tell me now wey I go gree. Nothing wey he go tell me now I go gree. I see am with my kuro kuro eyes. Eh? I know Nduka. Even if I no fit talk to am for other aspects of life, see for this one so, na devil. I tell am. Na devil, not to anybody wan tell me. Na devil. I no tell you. Na today I don dey hear this thing. No be today I dey hear this kind story. Eh? In short, I don decide say I go tell your children. Hey! Mba no, mba no. Ha, no disgrace me for my children face na, abeg. E no good at all, abeg. As see fly wey finish. See am now. Abeg, abeg. Ehen now. As fly wey no dey hear word dey follow dead body enter grave. Eh? Val, abeg, you no dey talk to your friend? You no dey advise am? Na small pikin, I dey advise am. I dey advise am. I'll kill myself. I dey advise am. You see? You see am? Why you no dey copy from your friend? Why you no dey like to behave as your friend dey behave? Since wey I know am, I never hear say him dey go from one woman to another woman. You say make I I never hear am. You wan make I copy from am? God Almighty no go ever let you hear that kind thing. Eh? No vex. Na devil. I swear to God who made, na devil. I no dey do like this before. I still don tell you. No wahala. I don hear wetin una talk. But if this kind thing happen again, if this kind thing happen again, eh, e no go happen. I no go talk wetin I go do. E no go happen. I no go talk. I swear na devil. I no even know when I do am. No go fear. E no go happen. Abeg. But true true, the way wey you take talk to my wife, I no like am. E come be like say me I dey do, you no dey do. E no good. So I suppose tell am say, I suppose tell am say na me and you dey commit. No be say you get how you go take talk am. How I want to talk am? Be like say you no even get sense. How? This kind matter, you know, if I wan use the original format, in your wife presence, just I suppose give you one hot slap. Slap me. Ta! Why? To show say the thing vex me. Wetin you do vex me. So because of that one now, she go come believe me. So anything wey I talk, she go come dey believe me. Okay. Any day wey you tell say, where I commit? Where you dey go? I wan go see my friend Val. She go let you go. Because he know say if you dey there, you no go allow me. If you come back for 4 a.m. in the morning, where you dey since? No, I dey with my friend Val. I dey with Val. She just But make I tell you, if to say she never forgive me, I for say make we go back, make we try this system. No, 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 you can still work. No. No, you can still. No. Now you get the format. I say you don forgive me now. Wetin I dey go there again? Make you slap me. No, I'll just go back now and say, ah, no, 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 Nduka, as I dey go house, that thing vex me. That thing wey you do vex me. You come slap me. I'll give you slap. I go collect am. I go fight you. God go punish you. Then I tell her everything wey happen. I go tell her say na me and you follow now. I get wife, I get responsibility. You no go believe you again for life. Make sure, wait, wait, I believe, since you dey believe me, wetin I gain? Na true. Oh. Na true. Okay, you know wetin I take too. If to say no be that my daughter wey come back, I no for even care. That girl, her head na kpara. If she make mistake, hear say na this thing I do. Ah. She no go ever, ever, ever respect or believe me again. Your respect don finish. E go floor me. Oh, no. Go floor me. You know say you never see that girl. 2 years wey me and you sabi, you never see am. You know say every time when you dey tell me say your daughter dey university, I dey look you like Like stupid man like you. Yes, na. God, I don't know whether na ghost. Who dey university, you no dey come home? We responsible people, we dey know how to plan our life. Mpe. How? You sure those girls go pass here? Where you tell them now? You no tell them how they will take locate us? No, I for tell them to come meet us for stadium. See person wey I dey try to help. You wey just commit now, wey suppose to dey humble. No, you wan still go advertise yourself. Wetin I talk say, you go tell them how they will take catch us up this side now. No be say we go go there go stay. Why they look me like say I stupid? You no get mirror? No, you don't ever get any day wey you look yourself for mirror, you see response. Na my friend. You see human being there. No dey look me like that again. Get away from here. You fit insult me, but no look me that type of eye again. I tell you. Look at say na you better pass me. People dey call me say, "Come, how you take be friend to that kind person?" You know say people dey tell me, they dey ask me. You know say dem dey ask me too. My brother. Yeah, fine, fine. Your wife dey cook. What? Yeah. Na why e good make you marry, so that you go dey follow your fellow man dey enjoy wetin you dey enjoy. My husband, no be so? How many times wey I go advise am? I don talk to am, talk to am as brother dey talk to brother, which side? As friend dey talk to friend, which side? Everything now na dey tie to marriage. Na marriage na. If you say no be marriage, you go get who dey cook like this. I marry before I dey eat this one now. Na for my house, no be for your house. So if I no fit chop am for my house, I chop am for my friend house. Go marry. If you get woman now, say na him go marry. I swear you go carry am for head. Sponsor you, do everything for you. I mean am. Oga, you know wetin dem dey call sponsorship? Hmm? Since you like me well well, no be your daughter dey there so? Carry am now, say, hey, my friend, na me train this one by myself. Take, go marry am. Baba, I swear to God, if you come here, just dey look straight, one direction. No enter your eye for my daughters. You dey hear am? No try am. Na bad thing. Wetin be na bad thing? Friend for wetin? Friend for my daughters? No try am o. Na my enemy daughter I go marry. Eh! Go outside, dem plenty there. Choose anyone wey you wan marry, bring am, we help you. Go outside, go outside. No be I dey all these years. Now, if God come help me, say maybe na your daughter na I come see. You no go see am in Jesus' name. You hear am? You no go see my daughter. Just eat finish, come begin go, abeg. E don do. If na the food you wan seize for my hand, e don do. If everything dey turn to fuel. Every time, I say na this thing. Daddy, good afternoon. Good afternoon. How una dey, my dear? Where una dey go? We are going to see Chioma, my classmate. Chioma. Oya, make una dey go. Come back on time o, make una dey go. Go. Wetin you dey look? Na here dem dey. No be my daughters be that, no be my daughters. You no know the fair one? Daughters. Eh, now. I know this one, but the black one, you know, I mean, dey here with us. The fair one na the one wey come back from youth service now. Uh-huh. That one senior the black one. The black one just dey, na so e dey swallow food every day. Dey grow like say na elephant. Wait, that yellow girl, na you born am? Eat your food, dey go, abeg. No be woman you come look for here. Eat your food, dey go. But why you no fit tell me say na my friend be your papa? Uh-uh. How will I know that my father is your friend? Eh? You didn't tell me. The only thing you asked me is my state. You didn't ask me the name of my father. So how will I know my father is your friend? Na true, na true. Hi. It's a problem o. Problem. Big one. I don't understand. What do you mean by that? Your papa go scatter this thing. I know Nduka. He go, once he know say na me be your boyfriend, your papa no go gree. That guy. See, babe, let me tell you something. My father is a very soft man. Eh. Especially matters that concerns me. So, I don't think, okay, back in university, does he know what I do there? Eh? I don't think he can stand in our way. My father is a very soft man and... If you say so. You say so because the way this matter dey now, you know say yam dey sweet when e dey hot. Now I want to move to the next level. Stop. Oh. Anything you can do, I no want make e come become obstacle for this love. You don't need to worry about my father. As far as the love is there. Abi? Yeah. But to be honest, you fine, sha. Get away from here. Thank you. What? You fine pass all those pictures wey you dey send me. Wow! See pikin. I love you. Ah, let me love you pass. Let me love you pass. My daughter, wetin you talk? Someone is calling for my hand in marriage. Eh? You see? Someone is calling for my hand in marriage. Now you just bring voice down like this, dey tell me. Who? When dem dey come, abeg? Make, eh? When, abeg? Hey, see me o. Eh, Mama, they will come, but there is a problem. You know how Papa used to do now, eh? I don't think he's going to take that. I mean, I'm not ready for a problem. See, see this girl. You don see person wey suffer, train pikin for school, pikin grow finish, go school. Person wan come marry am, he refuse, he reject am. Abeg, tell them make dem dey come. Your papa go gree. Your papa go welcome them. Hey, see, eh? See me o. Wetin I dey? Hey, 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 hey. Mama, calm down now. You never start dey come. You don dey dance already. You know wetin e be? So very soon now, I go dey go omugwo. I go dey go omugwo, omugwo, omugwo. Mama, calm down, eh. Ah, ah, I just told you so. Hey! My husband. Hey, good afternoon, good afternoon. Which one I don win again? Hey! Wetin dey happen for my house when I no know? Yeah? Your daughter don get suitor. He say he dey ready to come see us anytime wey we agree. Hey! You don find wetin? You see how dem dey take name good daughter? From primary school to secondary school, from secondary school to university, from university to marriage. Direct. Na that one dem dey call direct entry. Direct entry. Hey! Where the man come from? Eh? Ah. Abeg, you dey cook. You enjoyed it, right? Ah, my, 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 my. You dey cook. Just like your mother. No go pack how many. Thank you. Na small thing remain, I for bite my tongue. Nice. Hey, I'm glad you like the food. Very nice. Hey, you know what? But we can't go before all these neighbors begin gossip. No need now. I already told my parents I'll be spending the night in my girlfriend's place. Your girlfriend? Eh, but here no be your girlfriend's place now. What do you mean by that? Are you expecting anybody? Stop that. I no be that kind of person. I'm not playing games with you. I'm serious. You shouldn't be expecting somebody. Then why can't I spend the night in your place? Eh? See, is it bad? It's not bad, but not now, I beg. I don't want to get you into trouble. I know what I'm talking about. We have been talking online. Now we have seen each other now. We will not have quality time. Please, I'm not going. You see this quality time? We go spend and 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 spend am all together. So there's no need for any rush, I beg. Eh? I'm not going anywhere. Come dey go, come dey go. I beg, I beg, I beg. I know wetin I dey talk. I no wan. Please, please, please. Go, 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 go pick your phone, babe. I'm not going anywhere. It's like I'm waiting for you inside. If you finish, you come. Marry me, marry me, marry me, oh, marry me. For this marriage, oh, our home done better. You see this marriage, oh, na for better, for worse, oh. Marry me, oh, marry me. For this marriage, oh. Hey! Wetin be this, oh? Na so dem dey marry, oh. Andy! Val Val! My brother. Hey, how far na? Wetin dey happen? No be me be this. Na you na. Na you we no dey see in eye again. Bros, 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 make I tell you, I don become born again. I don decide say all those waka waka, nothing dey inside, nothing. You see, my family's happiness na be my main concern now. Ah. This your born, you no quick born am o. You no quick born again. How? Ah. Me, I don repent since. Eh? Oh, na now you even dey repent, come dey announce. You. As I dey here, so who you dey see na upcoming responsible man. You go stupid. I dey tell you. I swear you go stupid. You responsible man. Meaning what? For where? Meaning what? How you go responsible? Wetin responsible man get wey me no get? Wife! You no get wife. So how you take be responsible? Who you responsible to? Okay, Satan never catch you now. How? No, you never shame now. How? You for ask me wetin make me come. My brother, I don see wife. Eh, God! Na lie. Na so you dey do your miracle. Na lie! Na lie, man! Na lie! Melinda! Melinda! Come, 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 come. I don see woman. You don see wife? Wey I wan marry. My husband, this one wey you dey shout, dey dance like this, wetin happen? Celebration! Wetin happen? Man dey tell me say he don see wife. Na lie. I tell you. Eh? Na true. Yes. Happy rejoice o. Wetin? Stop that nonsense. Wetin dey happen? Nonsense na person wife be this. For this small celebration. Celebration na for my wife body. You go dey hug am small time now, something wey you dey craze? Why you dey always think say everybody get your kind of bad mind? No, why you dey always think say something wey you fit do, na so everybody dey? Which bad mind? I dey like you. For my wife. Abeg, get out. You get out. Ah, no go good news wey person carry come now, you must find way take spoil am. Good news no go end for my wife body. No try am again. The last warning wey I dey give you. So, as I was saying, all this every day, Val go and marry, Val go and marry, Val go and marry, e don end. Make we pray say God don help me do am. Make we pray say e don end. Ah, help me thank God. You. I'm happy. Yes. Hey, finally. No be small. Congratulations. Thank you, thank you. You know say na now I know why many young men no wan marry. If you know the cooking, number of cooking wey dey marriage. I say, okay o, I don see woman wey I wan marry o. Make I tell my uncle make e follow me. Say no, no be so. Say I go call kinsmen. Na the beginning be that one now. I say, ah, nothing dey there. I go tell them for the house. He say no, I go call them. Yes. Gather, buy drinks, cook for them. Eh? Na so, na so. When journey never start. Na so. So I go first cook for my kinsmen to inform them. Now they will choose who go follow me to go inform my woman people. Yes. Who cook for them. Number two be that. They go fix introduction. Yes. Cook. Yes. Na three be that. Traditional marriage. Cook. Four, four. Wedding. Cook. Five. When you reach for house. They say they wan welcome wife wey they don give me o. They wan welcome am again. I go cook. Ah, cooking, cooking, cooking. Na im make people no dey marry. Na so, na so e be. Ah! That's why you go become responsible. That thing many o. E many. Na we all we So I come check am. I say all these idiots wey say they be caterers, if you give them this work, they'll finish you. They go finish you. So this kind cooking. Na 2% of the food they go give you. This kind cooking, e good make e be say na insider. Your in-house person, na him help you do am. Exactly, exactly o. Honestly. Exactly. So now I say make I come tell you so that your wife go come help me do the cooking. Who? Melinda, Melinda. I say you go handle the cooking side. Handle which cooking? For your house? You dey craze? My wife come your house, come cook. Wetin bad for inside? Wetin no bad for inside? No be you again. No be you again. My wife come your house, come cook. No, what reason? You no be my person. Your person reach my wife? My wife side? No be food you wan cook. You get another thing wey you wan do. Na lie. You no dey come. Melinda no come your house, come cook. It's not the problem. Na that one. If na here, you can cook am here, carry am come. Na now you dey talk. Na now you dey talk. You go cook am here, you go package am, carry am go where you wan go. Wait o. No, wait o. Wait o. The way you take quick gree. That food, one, e no go reach 1% wey go reach my house. Because I know, yes, I know you. Oh, you dey come. All una family problem now, you wan put am inside that food wey I wan cook, abi? So, yeah, I don become thief because you wan Get away! You get away! You cook am here. Wetin you dey talk? Okay, no cook am here, carry am comot. Then make she come cook am from house. You know my friend? Your friend, I no be your friend for that one. I fit be your friend for any other thing, but So I get problem. You no fit. No, you no get problem. I get problem. No reach my wife. I cannot give caterer money. Then leave am, leave am, no marry again. See, Sylvia, wetin be your problem? Wetin be your problem? Since you just dey waka like snail, eh? You no wan make I meet person wey I wan meet for house. Wetin be your problem na? Abeg, me, I no fit kill myself. I no fit kill myself. Shut up your mouth. If na food na, you open your mouth, go dey chop. Nonsense. Jibo, I think say you come from university. You no fit use taxi. You no fit use taxi go where you dey go. Me, my leg is paining me. I'm tired. I'm tired. I want to go home and go and eat. I'm tired. I'm hungry. Okay, you don reach big girl now. Yes. You don reach big girl. No wahala. Dey go house. E be like say you no wan make I give you that shoe wey you dey point for hand that time wey I come back for youth service. No wahala. Dey go. Dey go. I no go. Wait now. Yeah, now. Yeah, sorry. No, dey go. Sorry, don't worry. I no go. Yeah, sorry. Yeah, I'll go. I'll go. So the way you dey treat me like say I be another person, I no dey like am. You be my man. No, na my person you be. Ah, for this marriage now, I expect say na you even suppose to dey happy for me pass. I no happy for you. You no dey happy. You no happy. I happy for you until the time wey you come say my wife go come your house. Why you go talk say my wife go come your house? Wetin dey there? Wetin no dey there? No, wetin no dey there? They tell me, I marry for you, make you come your house, come cook. See, na my person you be o. I know. Na my person you be o. You don tell me and you. You don tell we tight, we connect. No be today we don dey come. We tight, we connect. No reach my wife side. No tell me that type of nonsense. Wetin you dey talk? Wetin you dey talk? You know say if I go one government office, they won't give me work. I dey fill form. That place where they say, "Okay, write your friend name." You know say na your name I'll put there. That show how me and you close. No, if I go take loan for somewhere now, they say, "Okay, put one of your family members." Na your name I go put. Because me and you na like this. Abeg, no dey do like that. Wait, No dey do like that. Wait, wait, Val, talk true. If we close like this, now I go allow my wife, Val, allow my wife, make come your house, come cook. E no dey possible. E no dey possible. It's okay. It's not a problem. No be that one now go scatter my marriage. Oh. Make you cook am here. Only say that my landlord now, in head, that one head dey work like clock wey don spoil. Eh? I don go beg am say, okay, that in window side, make when my person wey I wan go beg to cook come, make he stay there cook. Tomorrow now, that man go use that thing against me. Oh, say I tell am say they go come cook for him house, they no come cook again. That one go become another problem for my neck. Good. If he give you, if he allow you now, make you dey there cook, where you go take serve them? Bring them here. Wetin be where I go? No be somewhere I dey live. No, that place, that type of place. Now you go We go manage am now. No manage. You wan start to manage for now. When you dey begin marry wife, you wan start to dey manage life. Ah, no, Val, you disappoint me. You disappoint me. I no go lie for you. I go carry dey go another place. No, no be so dem dey do am. No be so. You start life good, you end am good. Come here, stay. I go give you as my friend. Meaning what? You and who? So that people go dey laugh me. Say I carry my marriage go. I no see where I do man. I carry am go. Abeg, stop that rubbish. No, I tell you say na your brother place. Who be your brother? Wait, who be your brother? Everybody no know say we no get this kind of person for my family. Who you dey call your brother? No insult me. Get out! Man, no insult me. Why you say I be? If you insult, I swear to God, if you insult me, you carry your leg comot here now. Call me bastard. Why you talk say I be your brother? Why you resemble my brother? Not because I wan help you. Get out! You get out! Idiot! You wan help me? You talk say I be your brother. See, Mona, see brother. You. No, punch me again. Punch me again. If I no knock you, call me bastard. Punch me. So better thing dey sweet you like this. See idiot. You wan be my brother. See you. See you. Because Christmas no dey, make I carry this thing dey hit for you. Dey waka for road as masquerade. I dey take you compare myself. Look me. Ebi I resemble masquerade. Yes now. You resemble gods. Eh? Gods. All those Amadioha department, all those people. Now you resemble. If me, I resemble masquerade. Nonsense. Okay. Na me insult myself. No do anything here again. Except I go tell them say No, no do, no do. I rent the place. Rent my house. No, you don see person wey be poor man. Make dem take me as poor person. Say you come, I rent. Dem no go know now. I go just tell them say where we wan go do am. Say na one compound where I rent. Dem no go know say na you now. You give me. Dem no go see me when dem come. I go run. I go enter under bed. If dem see you, na bad thing. You no go tell them say na my house. You go tell them say you wan take say I claim my place. No, I go tell them say I rent the place from the owner to take. No tell them that nonsense, abeg. Here na renting venue, na event place. So all those people wey get event center now, they be poor people. If you don't know say na another business idea na now they give you, you fit now come dey do, dey rent this place give people who wan do marriage, you go come rent. Who wan do burial, you go come rent. Only say obituary poster na you go full una compound, but e no me. You understand? Na true. See idea. Na true. Oh. If no be say you dey underrate me, see idea wey full this head. I go dey give you business idea. You too much. Idiot, you too much. You get small sense, small, small nonsense. Leave that thing. So if I begin bring am now, I go come begin write my signboard put. People go come begin rent am. Compound renting. Compound renting. No be event this thing again. Na true. Yeah, big o. Yeah, your mama poster put for near your door. Who wan do? Na the Dem go put am outside, no be here. No, dem no go do publicity. Wey dey worry you? Publicity na inside house dem dey do. So when people don come for the event, dem no see poster of the people wey obituary wey dem dey do. Must it be obituary? Na only wedding dem go dey do. You rent for obituary, you rent for wedding. No, no. Renting no get. No, na only wedding. I no go rent for. You never ready for business. Yeah, Mama, groundnut oil, abi? You don write am. This one wey you dey, my husband, I no know how many people wey him dey invite na. One bag of rice you go do. I make am two bags. Ah, two no too much? See you. You know say na for ceremony dem dey feed the whole world. Abi? People go dey their house dey listen. Once they hear say they do here, they do here, they don go. Then they write am down now. You go invite person, they go come bring their family, everybody bring go come. Oya, write. Even the people wey you no invite go come. Hey, it's true. Write two bags, two bags. Write down Maggi and onions, crayfish, salt. Write your salt o, so that if e remain, we go use am. Write dry pepper o, and fresh one. Fresh one. Ehen. This one, we no go finish am. Anything wey una put here, that's why I say make you put two bags. We no go finish am. Ehen, Papa. Wetin be that? This one wey your face dey, e dey sweet me like that. You wan talk? This one I tell you make you bring your sweet poly, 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 poly. Hey, Papa, that man that is coming for my hand in marriage. I know say na him you go talk about. I know nobody go make you dey smile like this. I know. Say he's coming this weekend to see you and Mama. This weekend? Yes. Fine. This weekend go dey somehow. At all. Ah, Papa. I get small occasion wey I wan do. You hear? Abeg, just shift am. Any day after this weekend, make e come. Na true. My daughter. You hear? You know that your papa friend? E get something wey he wan do. So he say na me go help am cook. Na make we dey write all these things na. Abeg. Na so. Na so. Well, after the whole thing, you choose any day. You choose any day, we do am. Okay. You go tell am. Make he shift am to next day. Yes, I'll call him. You go dey ready for am. Yeah? Hey. Mamo! I don mamo! Hey! Hey, Mama, what again? You said fish now. And the Maggi and pepper. You don write am. And salt too. Hello, babe. Good afternoon. I'm fine, and you? Babe, there is a problem o. My daddy said this week is not going to work out. He said one of his friends is having a meeting in our house, and you know, my mom is an event planner, so we are just arranging the whole thing for him. Babe, you have to reschedule the knocking on the door. I don't know how you see it. Thank you very much. That's why I love you. Thanks for understanding me. Okay. Take care of yourself. I love you. Mwah. My husband. Una don ready? Everything don ready. Everything don ready. Everything don set. The girls nko? They still dey dress up. Go hurry these people because Falani people go soon come here. No problem, no problem. Go hurry them. Go hurry them. Grace! Women, do. There's no point waiting for others. What are we doing? Must we continue waiting for others? No. Let us start. You're right. Na wetin I be suggest since. Eh? Let's stop point. Make we do this thing comot. Abi? Wetin we dey wait? I know them. Wetin they want do, no be food and drink they wan come chop. Let's do the main thing. They go meet us where we dey eat and drink. Yes. So, my brother, thank you. No problem. Thank you. No problem. So, na my family be this. You tell me say dem dey come. Umunna. As you, they no dey use you play o. Eh? Eh? Yes. You and your wife. If you see the good good things wey I don tell them about una, ah, they no dey use una play at all. So I tell them say, ah, when I don dey praise you, dey praise you, na im they say, ah, e even good o. Say na the kind family wey person suppose to dey marry. So una be nice people. Wetin we go do? Na my best friend. Yeah. Big friend. Yes. If I no do for am, who I go do? Abi o. Hey, so that na Bros Oji. Okay. Head of our umunna. Na him be the most senior. Dey Nnamdi. Nde Nnamdi, you are really welcome. Dey Kali. Kalistus. Well, the name na Kalistus before, but you know, once dem go Lagos, they must change name. Him be dey Lagos that year. At least to show difference. People wey dey Lagos and people wey dey village. As things no work, na him come back. He go go back. To where? Why you talk like that? If na your uncle old like this, you say make he go back to Lagos. No, how many remain? You just dey here finish the one wey remain. Your son. That's it. My people. Dey Uzondu. Welcome, welcome. Yes. We don dey wait for una since. And as una don come, welcome. Thank you. Make we kuku comot. Make una do the meeting wey una want. To where? No be you be the meeting. How? You no fit comot now. If you comot, this meeting no fit hold. Yes. In fact, like I said, na you be the real reason for the meeting. How? You dey ask me how? Grace don tell you say some people dey come today? Hey, tell me say some. I say make e shift am. Say e get other people wey dey come. Na the real one that shift. Na this, because of this one now, na we shift that yeye one. You no dey see wetin I dey see. Wetin you dey see? Go na when you do. Sabi play. Wrapper. Anybody fit buy any type of wrapper. Hey, no be anybody. Since wey we dey wait for this girl, she don go go her face. Hey. She don make up what she go make. Hey! This thing, look am well o. You no dey see am? Val. Eh? Val. Eh? Hey! Val. Eh? Wetin happen? Hey! Ogini. Hey! Ogini what? No, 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 no. Wetin dey go on here? What's happening? He's so cute. Who? Val. I mean Oga Val. Are you okay? Oh, what is it? That one that have pot belly. What is your problem? Whether he has pot belly, he doesn't have pot belly, is it your business? I no even look the thing very well sef. Una even wear the same uniform. That one concern you sef. Hey! Hey! Remember my leg o. Remember my leg o. Hey, leave me! Leave me! Leave me! Leave me! Abeg, abeg. My pikin! Abeg. Leave me! Leave me! Melinda, leave me! Melinda, leave me! Leave me! Hey! My own pikin! My own pikin! Hey! You wan kill person? Eh? I know, I know. Una suppose vex, but make una no vex. Eh? You see that thing wey happen there? No be my fault. I'm sorry, abeg. Sorry for what? Sorry for yourself. Eh? Shebi you tell me say you don settle everything. Eh? Eh? That the parents say make you come marry their daughter. Yes. Say they have agreed. Eh? Now, what kind of embarrassment is this? Eh? Ndị chọrọ ịkụpụ igbu mmadụ. See, I say make una no vex. I don't know why that man behave like that. You no see how your so-called in-law wanted to kill us, pursue us like madman. You, e be like say all this thing wey I dey explain, you no dey hear am. Hear wetin? If you, me and that man na like this we dey. If you know as he even help me, okay, if I tell una say that man and his wife help me well well for this marriage, una go believe me. No kind of help wey dem don give me. In fact, the food wey we suppose chop there now, na the wife cook am. Val. The wife call me say, "I no wan make you waste money. No go begin spend money for caterer. I go help you cook am." All of a sudden, they just change. Val, you're a complete mumu. Yes. How you come think say because they support you, you come think say they go gree make you come marry their pikin? Oh. You don see am yourself. You see how you go disgrace us for that place. Na so I come for police station last time. Come make I bail you because you go sleep with another man wife. Hmm? That one no enter your ear. Now, you don carry us go disgrace us. Make I tell you, you are a complete mumu. And you no go dey do this like to us like that. When we go to a place, you just carry us, come disgrace us. Dey embarrass us. I won't take this. Why una dey always like to use former eye look person? Why we no go take am? No, why una dey use former offence take judge person? Something wey don pass. Now you see the reason why I say I no wan see this man. No, when you come tell me say you go inform Ede Nnamdi to follow us, wetin I tell you? I say I no wan see am, he no follow me. Because na so you go tell DPO that day. They arrest somebody wey you call your brother, they arrest am for Friday. You dey tell DPO say, okay, una go sit, now una go meet, now come on Monday to come bail am. You allow me sleep for say how many nights? Is he not supposed to be there? Because he's supposed to be there. He's supposed to be there. He's our eldest brother. He's supposed to be there. If he's not there, I will not be there. Sure. You think you can go and marry alone? Elder wey no dey behave like elder, that one na eldest. Huh? Huh? Me? Yes, now. So you still insult me here? Oga, abeg. No respect at all. Oh. You see what you have cost me? I won't take it. Go. Go. I first know your mind. All of una envy. Because of say, for the family now, na me be the first person wey wan marry fine wife. Now all of una dey jealous me. Make una dey jealous, una jealousy dey go. This wife, I go marry am, and I go shame all of una. Look at what you have cost. What have I He has left. You must go and get him back o. It will cost you Oji five, Ose five, Ewu, Wambi, Muna. Thief. Eh? E go cost you. E go cost you money. You go buy hot drink, buy beer. Before you bring this elder back o, you have insulted him. Only. Oyoshi. So, the money wey government dey owe you, na my hand you wan collect am? Then you go yam rubber. Eh? Go comot for. Abi? Okay. Let's go. Let's go. I'm a say, Wait, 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 wait now. If I don use that back of your neck do plywood now, make For this marriage, oh, yawa gas, oh. Here. Wetin be this, oh? Yawa gas, oh. In-law. In-law, no be you I dey talk to. Eh? No, you suppose understand this matter now. Sorry, say, e be like say I take you by surprise. Sorry. I no know. No be say maybe I know this thing, come dey hide am from you. Andy. How you take sabi my daughter Grace? I know. The way you dey take this matter, you dey take am like say maybe all this while I dey deceive you. No! You know this wey people dey do for Facebook, you see girl wey you like for Facebook, you chat am, una become friends. Before you know it, na so love just enter the matter. So all that time wey me and you, I go dey do video call, na me and she. You understand? You no get any day wey I take ask am say, okay, who be your papa o, where your papa come from o, who be your papa friend? No, we didn't have that discussion. You understand? You understand? My friend. Who be your friend? Who be your friend after wetin you do to my daughter? I no do bad thing. No, trust me. I be, if you say maybe I give am belle run now, na you go dey vex. Wetin I do am? I serious with am. I wan marry am. Melina, this your soup sweet o. You dey enjoy am? Hey! Give me water, abeg. E no be so, you no go shut am for me. Ah, ah, the food dey sweet you, so you no wan share for me. This food dey too sweet. But see, they talk say love dey when you dey share with your wife. When you dey share my own, you no love. So we don. If na your own you get, I share am with you. Na there love dey. So your thing now no be my thing. No be so I talk. No be so I talk. This one, e too sweet. E dey sweet you. My husband, no wahala. Enjoy, yeah? Make I dey alive for you. We go dey alive together. No wahala. My husband. No vex o. E get wetin I wan make we discuss. Abeg, why you no wan make Val marry our daughter? Emeka, if no be you, I no wan discuss this thing again. You no see the age? You no sabi say Val senior my daughter with almost 100 years. But that one no mean anything. E no mean anything. You senior me. And the Val wan use wayo go buy cloth for me. To marry my daughter without information in me. No, you no even tell me. E good? No be criminal act be that? My husband, see, wetin Val go do no good. Eh? How he wan take come marry our daughter? E no good at all. Me, I no support that one. But we need to consider this thing for the sake of our daughter and her happiness. Na her happiness I dey think of. Na her happiness. Make she enter Val house. But you know say Val na bachelor. E good na make e be bachelor na. Abi na married man you wan give our daughter? I sabi Val pass you. I sabi Val pass you. My husband, see, that one no mean anything. Na person wey senior her well well, na suppose to marry her, wey go take care of her, pamper her, dey look her face even when she no dey happy. Eh? The time wey you marry me, you know say I never reach like our daughter when you marry me. You never reach like our daughter. That's why I dey carry you like baby. Even dey try change your pampers. Every small thing, sorry, sorry, sorry. Every small thing dem do you good, you cry. Dem do you bad, you cry. Eh? Na the thing wey you wan make my daughter enter, come behave like small pikin like you? E good now. E good. Na that time dem go dey play am wayo. No, you dey play me wayo na. I get sense pass Val. I sabi who Val be. You no sabi Val. Abeg, I wan ask again. Val dey thief? No. He dey pursue woman? No. So wetin come disqualify am? You no go marry my daughter. Abeg, for the sake of our He no go marry my daughter. Abeg na, make we still think am. Abeg, make we still think am. I no go chop this food again. Sister, why are you not eating now? I've been the only one eating ever since. Why are you not eating? Silva, leave me alone. Leave me alone, please. Quietly eat this food and leave me alone, please. You've been starving yourself since. Because of that pot belly man, you don't want to eat this food. You must be stupid. Mad o. Mama, Grace is not eating. I've been the only one eating this food since morning. Look at my garri. See, her own garri, she has not touched anything yet. Now, come and finish am. Adam, my pikin, wetin happen? Why you no wan eat your food now? Eh, wetin? Mama, tell me one reason why I should eat this food. Mama, tell me one good reason why I should eat this food. Since you and my father don't want my happiness, tell me why I should eat. My pikin, e never reach like that now, eh? Everything wey we dey do na for your future sake. Mom, forget about the future. Forget about the future. You and Papa said you will support me to get married to any man of my choice. Mama, why now? Mama, please leave me alone. E still be the same thing wey we dey fight for now. E never still end. We dey fight for your happiness and for your future. But the thing here be say your papa never gree. Eh, na your papa. Mama, leave me alone. Since you don't want my happiness, Papa don't want my happiness too. Because for me, I cannot live without Val. Sister, come and eat. I'll finish this food. Which one be Sister, come and eat here. Grace, Mama, tell Grace to come and eat. I'll finish the food o. See this girl o. Come back here. Which one be can't live without Val? No one man here. Papa, Grace o. I'll finish it. I'll finish the food o. E never reach now, eh? See, make I tell you, eh? Nothing go concern me. Val no be my friend at all. I don tell you. Val no be my friend. For this little thing wey happen, eh? Now you just abandon your friend like that. E no good na, my husband. Which little thing? E no good. Little thing. This is a little thing. I no like the way wey you dey support Val. I no like the way wey you dey support her. This thing na little thing. How you go dey talk like this? You know say I no dey support. How you go dey? I no be support am? Na because of our daughter and na for her happiness, all these things, my husband. Check am na, dey reconsider. Shebi you talk say you no, you don change. I dey talk to you, you dey look woman nyash, this man. Me look woman nyash? What is that, that girl wey you dey look na? I dey craze. We dey here dey talk something wey dey important. You dey look woman. Shebi you talk say you don change. No, I no look. I swear I no look woman nyash. You see you. No. You see, you never still change. I dey You never still change. I don change. I don change. Wetin I take woman nyash? Come, wait, come, come. Come, abeg, come, wait. If you see as e dey turn my head, eh? Since that day when na me and my sister dey, you pass. I say, any promise wey I don make for this life, I go fail am because of you. I go fail am because of you. I don dey look for you, dey look for you everywhere. Found me now. Hey, as I immediately I come out from this place, see this thing, your bum bum. Now I take recognize you. I begin pursue you. How are you now? I dey, I dey, I dey. Wetin be that your name again? Na G girl. G, na G wagon. This one na correct wagon be this. Ewe. How you dey na? I dey, I dey, I dey, I dey. My spec. You don kill me. You don kill me. So how e go be? How e go be? I don die. Since when I see you, I never sleep. You go sleep today. I go sleep. How e go be? Fine. I like this your top. Thank you. My spec. Thank you. Most girls wey dey see me na because of this my belle dem dey pursue me. Anybody wey get this belle. The belle dey sweet people. My spec. They say, I like your pot. So, Spec, spec. So how go do am? I need to dey see you. I need to dey see you every time. You go tell me where you dey live. Tell me where you dey live. That place now where you see That place where you corner that day. That blue house. That blue house. Na blue house be that. You get one red gate wey dey for there. Na there be my house. Ah. Na there. That thing no be blue. Ah, ah. You sure? You dey look me, you no see am well. Na reddish this thing you enter. You wan deceive me? You wan deceive me? Na that place. You no know say my eye sharp. As I dey there with my sister, I no let am know say I dey look for you. I just dey She no suppose know. I just dey take my eye dey follow you. Dey go, dey follow you. Dey go. But this na sharp man. This your carry carry. Sharp man. This your carry carry. The thing go kill person. See, eh? See this. Thank you, thank you, thank you. It's for me. Anybody that has this thing, my spec. Just give you small money. Make we take prepare something so that when we sit down, we begin order drink. You go buy drink come. Wetin you wan make I cook for you? Egusi and onugbu mix together. Ozugbo. Mix together. Done. Mix together. Egusi. See money. See money. Chineke. I don die. I don die. I don die. Let me be there. But you know, I still need to make that my hair. Your hair? Ah, this hair. You see this hair, dey remind me of Brazil World Cup. But I still want. No worry, you don jam money. I go deal with you with money. I go destroy you. I go destroy you with money. My spec. You know, I no see. You hold this one, small thing, small. This is small, small. People no know say I be big man. That's why if I dress anyhow, I dey waka. Me, my eye dey see am. Ah, yeah. Now God give you fortunate brain to catch me. To catch me, I tell you, yes. See this thing. My spec. Hey. Okay. Okay now. Okay. My spec. Hey! Hey, if you do that thing again, I go fall, I go fall. I go fall. Hey! Hey! Na human being be this. Wetin he carry for here? Wetin? God dey wicked o. He go just pack this thing give one person. Others, he go just do them like V shape. This girl wicked. And you know, That's why when he dey waka, he go dey waka so that people go dey look am. Go dey look am. I don get am. From today, no other man go touch this girl go punish the person. Who be that? Who be that? If na to sell, if I sell, my wife will catch me. And I don promise my wife say I no go pursue woman again. This type of temptation dey too much. Eh? E better make this type of temptation kill me than make I dey alive. Wetin I dey dey alive? Hey! Hello. Please, who are you and who are you looking for? And who are you? Oh, you must be Grace. We've not seen before. My name is Nancy. I am Val's girlfriend. No, no, no. I am Val's younger sister. Okay. And where is he? He just stepped out not quite long. I'm sure he will be on his way. But is it not late? What are you doing here by this time? Please, I think you need to start going. Oh, please, it's late. You need to start going so your parents would not make an issue with my brother. My parents, my parents, my parents. Nobody wants my happiness. Grace, please. You know my brother Val cares so much about you. But it is late. You cannot be here by this time. You need to start going. So your parents will not make issue with my brother, please. I'm not going anywhere. I will stay here and wait for him. Ah, Melinda. Ah, your husband. You are back. Wetin you dey do here? Grace no dey house. Which Grace? Our own Grace. I don look for her everywhere. I don call her friends for phone. They say they no see am. Ah, where she go this night? I no know. Grace comot for house this night. I no know where she go. Where's Sylvia? She dey sleep inside. You ask Sylvia? She no even gree wake. You know how that one be. Hey, na only one place. One place na im Grace go go this night. Abeg, where? One place! My husband, where she dey? I dey come. My husband, come. Where now? Where she dey? You know where she dey? Ha! This man no go even put. I dey talk about my daughter. Him ma dey go comot by this time. Wetin I go do now? Eh? Make I wait. Una go come back. Ah, brother, thank God you're back. Come. Grace. Wetin dey this night? Oh, wetin happen? Talk to me. Ojo, don't even miss me. Wetin keep am here? Since 2 weeks now, you don't even care to see me. See as you just relax. No, Grace, no talk like that now. I no go miss you. I miss you. What I'm saying is, this time of the night, I know say your papa no dey let una comot for night. Eh? Well, abeg, abeg, come dey go. Since Mohammed doesn't want to go to the mountain, the mountain has come to see Mohammed. Wait, I don't understand. What don't you understand? Since my parents don't want me to get married to you the proper way, allow me to do it my way. Ah, no, Grace, abeg. No, Grace, abeg. Abeg, abeg, we no fit do this. You see this road? Val, you don't have second thoughts. You don't have second thoughts o. Grace, this road wey you wan pass so, road no dey am. Abeg, abeg. I promise your father. Your father na my friend, and I promise am say I no go ever hurt you. I promise am say I no go hurt him. I promise am say I no go do anything. I no go do anything wey go hurt the family. I'm not going anywhere. Today, our marriage don start. I'm not going anywhere. You talk to am now. You just dey there. Can't you talk to her woman to woman? Brother, I've been talking. I've been talking. even before you entered. You have been talking. What the result? Hey, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay. Since you don't want me, my parents don't want my happiness, I'm going. Brother, follow this girl o. Let her not go and Follow her, no, that person if he go injure herself. Grace! Grace! Val! Val! Hey, Val! Val, open this door! Val, bring my daughter out, Val! Hey, I go burn down this house today if you no come out. Val! Val, pikin wey I never even give you, you lock am inside dey do wetin you want. Hey, Val, Val, Val. If I no kill person today, I kill myself. I swear to God who made me. You go come out o. You go come out. Val, you carry my pikin dey play. Val, you carry my pikin dey play. Dey do anything wey you like. I come your house, you lock my pikin inside. You lock my pikin inside. Dey take, hey. Oh, today, if I no kill person, una no call me bastard. I go dey here. If you like, finish, come out. That thing wey una dey do, una go explain am for here. I never give you marriage right. I never accept. You carry my pikin dey do palango, dey play palango. Fine, no problem. I dey wait for una here. Anytime wey you like, come out. For here, no be here you go pass. Na here you go pass, abi you go fly. We go see. Hey God. I go sleep here. I go sleep here. I go sleep here. I no dey go anywhere. I no give you pikin. You carry am. Hey, Chineke. I know say una go don dey worry well well. Now I say no, I must follow am come back. Thank you very much, sir. Thank you. God bless you. Ah, Grace, wetin now? Eh? Where you go? You wan make I die before my time? Eh, wetin? People have been looking for you. Hey, this girl no go kill me. Thank you very much. Eh? Oh, okay. I'm not sure say una don meet. Nancy, my younger sister. Oh, my sister. Ah, you're welcome. Eh, you're welcome. Children of nowadays, they no go put us for trouble. Eh? Ah, ah. Don't worry, it's fine. I understand. Chai, una don try. Thank you. Una don try. Eh, mo dey go. No. Ah, e for good make you wait, make Nduka come back. Uh-uh. Wetin? You wan give me award? Where we dey go? I don bring Grace come back. Brother, I think she's right though. Let's stay. So he will also understand that you have good intentions for her. Eh? Abeg, go bring chair. Abeg, make una sit down. Marry me. Marry me, oh, marry me. For this marriage, oh, our own don better. My husband. Val! End up, make we dey go. Val, where my pikin? Nduka, no now. Where my pikin, Val? Where my daughter? Calm down now. She dey house. She dey house. She dey where? She dey house. She dey for house. Eh, him don carry am go house. She dey house. Yes, she dey house. My daughter dey house. She dey house. Abeg. Eh? You go see. Thank you. Thank you. Just help me. Eh? that? Na me. Na me. You're here. I don come, I don come. How you dey? I know say you don dey expect me since. I don dey expect you. Welcome. Thank you. Hey. Huh? Where you wan enter? Say make we enter house. You don spoil my door. Welcome. Thank you. Na me na, na me. I know say na you. Na you. No be you be Melinda husband? You say? No be you be Melinda husband? You know Melinda? I know Melinda. No be am. You see that egusi soup? I don cook am. I wan call Melinda, make all of us do enjoyment. I take off, take, abeg, abeg, abeg. No try, abeg, no try am, abeg. Leave my hand. Sorry, sorry. Leave my hand. Abeg. You look Melinda finish, that fine woman. You say na your sister. Na my customer, she dey come make hair for my shop every time. Na devil, you no be better person. Na so you dey. Abeg. You go around there dey spoil, spoil small small children. No, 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 no. Na you be the only person wey I don. Abeg now, no. Leave me. No touch me o. Don't even think of it. Hey. Abeg now, no call my wife, abeg. I take God beg you. You wan spoil my family. I wan spoil your family, but you wan spoil me. No, I no wan spoil. You wan spoil me. I no wan spoil you. No, you see that egusi soup with top of onugbu. Me and you and Melinda, we go chop am for this house today. Abeg, chop am alone, abeg. Make I chop am alone. Chop am alone, abeg. We no go chop, abeg. I take God beg you. Okay, no wahala. Abeg. Thank you very much. You go find me something na make I. Yes, God go bless you. At least like 300,000. You say? You no hear me? Hey! 300,000 at least. Make I use that one whole body. I go call Melinda o. Abeg, I no get 300. Abeg, I no get 300,000. Abeg, I take God beg you. So how much you wan give? How much you wan give? You and that devil, how much una wan give me? Make I settle you 10,000. You wan give me? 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 G baby. G girl. You wan give me 10,000? If no be one thing, if no be because of Melinda, wetin I for do you for here? Wetin I for do you? If you see woman for this road again, stop am, ma know wetin cause am. Oya sha, find me 50K, ma use that one. Oh, body. Get, I no get, I no get that. You don't have 50,000? I no get. Abeg, abeg. You carry this belle, you no get 50,000. I go transfer. Are you giving me 50,000? I go transfer. I go transfer. Okay, my phone no dey. Give me your slippers first. Give me. See the rubbish slippers you dey even use yourself. I wonder wetin Melinda see for your body. Oya, dey go, dey go like that. Dey go. If I wait for you, I no see you, I go come meet your wife for house. Somebody help her! Help her! My pikin! Hey! Help her! My pikin! Help! Help her! Go, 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 go to taxi! Go to taxi! Hey! Somebody help her! Who dey house? Help! Help! Run! This woman run! Brother, you're sitting down. You did not hear what I said. Brother, Grace almost killed herself today. I'm sitting down because the thing wey you dey talk, e no get meaning. Grace almost killed herself. That na talk? Brother, I am serious. I heard this conversation from their neighbors. I'm serious, so brother, I don't understand why you're sitting down, no. Madam reporter, where the Grace now? Brother, she's still at the hospital. I heard she slit her wrist. Ah. But why you no get one thing now wey you sabi do wey we go take dey proud as family? Even lie, wey everybody dey lie free of charge, you no sabi lie. Grace sick, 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 sotey they admit her for hospital. E no tell me. If Grace, they admit her, who be the first person for the full world wey she go call? No be me? How they wan take tell you? You no understand the situation between you and the papa. How now? But you're still sitting down. This girl is still at the hospital o. I thought you said you love her. Abi you no love am again? No problem. You go, make we dey go. Come, if I do this pass kolo there, pass kolo there, reach hospital and discover say this thing wey you dey talk. Easy. Grace, why now? Eh, why you wan do me this kind thing? Eh? Which kind talk be that? You can't live without me. Meanwhile, you wan go kill yourself. So that na me now go come dey live without you. You go bring the poison, me and you go share am as e reach. Manage am like that. Ah ah. You die, leave me. Not me go dey here dey suffer. Make two of us man go that side. Since nobody want us. Nobody go kill himself. You no go kill yourself, my pikin no go kill himself. Just go call your people come. Make your people come see me. I no understand. Make I go bring. Yes. Make your people come see me. I don gree. Go bring. Yes. I no go dey here. Make my pikin kill himself. Hey! Make my friend kill himself. I no go. No be wetin I dey tell you. Eh? E no better say your friend be your in-law than your enemy be your in-law? I think am. I think am. I go say that. You know say, if I know say finally, finally, you go finally come good like this, I no believe. Because of the things. Nobody go tell me make I believe. Na this stubborn girl. I no go dey make he kill himself na. My guy. My guy get sense that year. Wetin come happen to am? Sense no change, but e get as e dey be. E get as e dey be. Na the real you wey I know be this. Na my friend o, but No, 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 no. I go kill you. No, leave am, leave am, leave am, leave am. Hey, don't say. Yeah, come down. Yeah, yeah. You too stubborn. You too stubborn. No be like me. You dey behave like a mama. Na mama dey. Ah! This day don come eventually. You try o. Hey, wetin I go You try. You know when God don put hand for something. Once God put hand for something, anyhow you like, pursue am o, delay am o. See material. Hey, get away. Hey. My daughter dey make me proud. In-law. You try for this, you try for this one. My people, una welcome. Oh, we sabi una now. Una sabi us. As una don come before. Thank you. The only person wey una no know here now na Maris. Okay. When una no see am that time wey una come. No, no, una neighbor. Na my wife sister. Younger sister. Younger sister. You don't mean it? Dem dey sabi young for your wife family o. Nobody go see am believe say she senior two person before her. That's why I rush. Hey, you rush am, you rush grab am. I know. Maris. In-law, welcome. Maris, these people na people wey wan come marry our daughter. You are welcome. In-law, thank you. Thank you. But if I may ask, which part of the country are you people from? Oh, we from Imo State. Aba, in Imo. Nwangele local government, yes. Yes. This na my younger sister. I no dey carry am play o. Na the one wey my mama leave for me be this. Na two of us. These are my uncles dem. My name na Valentine. Valentine Awurum. Valentine Awurum. Yes. Okay. From Comprehensive High School, Lagos. Ah ah. You be dey Lagos? Yes. Hey, this life na small world o. No, you know me. Your father teacher? No. Your father used to be a police officer. You people lived at the barrack. Ah, barrack pikin. My guy, you see barrack children, eh? If e be 40 years, if e be 50 years, anywhere they see each other, they must still recognize each other. Hey, so your father police too? No. We attended the same secondary school. Eh. Ah, really? I know. Don't you remember me? Oh, sure, your face dey shake. You come, dey go. Amara Gibson. It's a lie. That's Ami. Yes. Ami? Ah, this life na small world o. Guy, anyway, I don't know. That's na sorry. I don't know whether this kind thing good to talk for here. Eh! Wetin me and this babe do? Ah, barrack know us na. Eh? Wow! Just see now. Finally, finally, after many years, finally, finally, me and you come meet again. Now me I wan marry your sister daughter. Hey! So after everything wey we do, I still come become your in-law. You can't marry Grace. You say wetin? Oh, you wan start new one. You know wetin we don find before we reach this bus stop? You now come from where, after all the waka waka you don waka, I no know, you come here, you cannot marry Grace. But I'm serious, you cannot marry Grace. Man, you no tell am how my temper be? You no tell am? If you repeat that thing again, I use elbow comot your teeth. Cannot marry who? I no be that kind person, tell am o. Although you follow one oyibo, waka up and down. You go come back now, come dey speak wetin I no know. I missed you. I miss you too. I won't waste time. I did not tell my parents that I'm going out. I know, but let's go inside. But where about your parents? My parents are not around, both my siblings, and there's nobody in the block, please. Okay. Love you. I love you too. Val, this girl you want to marry now is of our relationship. Ha! Eh? You mean say na Grace papa be this? Sister, do you remember the guy I told you that got me pregnant? This is him. Hey! Wait o. The guy wey we find go barracks, they say they don transfer the papa come east. Na him be this? Yes. Hey! Aro. Abomination. Hey! What is she talking about? Hey! Grace, na your real mama be this. But no time wey I carry for mind say na your papa be this. We collect you from my hand because of scandal. You mean Auntie Maris? My mom? How? My daughter, wetin your papa talk na true. Na my sister born you. Beg, no vex say we no tell you say you no be our pikin, but you still be our pikin o. We love you. Eh? You be good girl. Hey! Grace. Wait, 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 Mama. You mean that Val is my father? Auntie Maris is my mother? Hey! Grace, I'm sorry I've been acting as your aunt since. But Val here is your father. I'm your biological mother. Please, find a way in your heart to forgive me. Nduka, you dey look me. You dey look me, you no go advise me. Ha! My daughter. No, my daughter. Uncle, make una advise me, make una talk to me. Okay, even if I say, okay, e don happen, e don happen. Will I marry mother and daughter? Will I marry my own daughter? Calm down. Calm down. Ah! Mama has killed me. Mama has killed me. Mama has killed me. Hey! Hey! Grace, Grace, don't do this now. Grace, please, now, don't do this to us. Bring her up. Marry me, marry me, marry me, oh, marry me. For this marriage, oh, our own done better. You see this marriage, oh, na for better, for worse, oh. Marry me, oh, marry me. Marry me. For this marriage, oh. Yawa gas, oh. Yeah. Wetin be this, oh? Yawa gas, oh. Na so dem dey marry, oh. Yawa gas, oh.